Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan lata masulbar ti panagginginura danana suping ken nana Marta. Agingga nga oray kamang ti pamilyada kat ginura dametten. Iti maysang aldaw, si marungkar ni Viola ejay balayda. Tapno ikkan na ti inana iti kwarta, apara iti abastuda anaganak na. Ngem saan nga inawat toy baket. Pinagsasawan na paikit di daytoy. Ita gagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Talinaay. Ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Jak pagan ano ti kwartam, makategedak iti kabukbukudak a kwarta. Nanang, Linaksid kan nga anak, gaputa sukir ka. Linaksid kumeten ni tatang mo kas asawa, gaputa addan babae na. ha? Adda babae akad kadwa na iti kalapaw na ijay talon. Ha! Adda mang mas masahikan kwa na tunggal rabi eh! Anya? No kayat mo, ingkasurutan ti amam a babae raw. Tapno paneknekam ti imbagak. Addan babae ti amam. Iso nga ita, linaksid kon nga asawa. Kasta ti ko na ni nanang, tatang. Adda ka no babae akad kadwam diti kalapaw yo. Ay, anyan ti panunot ti inam. Kahit namati kamait, Saan matkit di, tatang? saan apudno nga da babae, anak ko. Impadamag ka no ni gureng kenkwana, nga da babae. Kadwak dito italaw ne. Kat namati matten ti inam. Takasanaw, kasta ti inam. Saan makaw-awat? Tatang, Ay, jakman amo kenkwana. Nauma akon, anak ko. wan nga ro, tatang. No apay nga ita abakutan. Sa kasta ti ugali na. Saan matasigod a kasta? Un nga raw, anak ko. Makapadismaya. Mangibabayin launay. Ngam, ay ayatin nyo kadilat ta ni nanang, tatang? Saan mapukaw dayta, anak ko. Taasawak lakat nga raw. Sa bagay, amukmot anapudno kayo kaninanang. Taoray nagalas ti ugali na. Saan nyo latangain sukat? Wain, anak ko. Ano saklatan ni nanang mau. Nga uray nagalas ti ugali na. Ay, Marta. Rabi imanan. Nagmaymaysa ka man na maturog. Nakakaasikamot ngang maymaysa. Awanan ko kwartam. Di na kanaw-awitan ti asawam. Kanpimanaw mutan ti anak mo. Ay, Marta! Anya na nakaladlad hingit ti biyag mo. Nakalidlid ay. Kano kang agragsak, Marta? Ay, Marta! Aya! Kasi ka pa ay ngagmay-maysa. Nay, nakapanimid ka mo dito'y parangan niya, Marta. Urayin naksamait. Agpatsarming kakadikanyak. Anya, apay kumang urayan ka? Kan agpacharmingakan ka, alaklakayan? Kasanaw kat kaslasak ti urayam. Ay pumanaw kan, masurunak di ta pa nagrup-rupam. Nay, Marta, apay asahanin nga gaw-awi di tabalayo ti asawam. Di na kan samot ten kayat. Anya, Kasano nga minaya, kat nakamirug-rug ka lang aro den nakanayawn, kurit-rit pa'y tarupam. anya, Apay ka di asanin nga gawawin nila kay Mau. saan man ano anya lagitan ti damdamagam lakay salday. Ala, ingkakigdain. No apay ngamin adim magas kapay laeng dito'y ayan kaw. Nakita ka nga raw da nakapanimid. Iso nga inasitgan ka. Napay aya. Agur-uray ka di iti mangarum kan ka. Gaputa di na kan sangpetan nila kay Mau. Siya kun
Anya! Ay, sardengan nakasutilan lakay salday. Taamangan no pagsasawan kapay. Mangangawon ka lang, muta. Apay ti ko na magusto kaya kan ka. Pakpakawan muta. Na, Adayo na pimpintas na di asawa nga mitisi ka. nita! Ay nga mamo mata. Kanayon anak unas na tarupam. Kasla kulduroy. Ha? Isu siguro, wadi na kansangputan nila kay Mao. Takas tatirupam. Kasla lang aruden kulduroy. Nakamisut kapay. Nita ulit na! Sige, ingkag sarmeng, tapno mapanagnagam ti bagbagak. Anya! Mingmingam nga mintarupam iti sarming Marta. Ket makitam ti pudpud no alangam. Uwan nga agpaisaw. Makitak tirupak iti sarmay. Kasla kulduroy nga agpaisaw. Ay, pustaw nila kay salday. Pudnaw dagiti imbagana. Ay, anya matan ti kastoy arupa. Napayakaslan ako nas matan ti rupak. Anya nga tati aramidag. Day, adda tao. Ay, inak man kitaan no asino. Ampaw! Wayne, umay kulayag dagito'y ginatgatang mekan ni Viola aparakan ka. Kumpleto dagito'y. Ha? Alan aglisi ka di tari daw. Tayo nagko dagito'y ginatgatang may. Nay, awan mat amin nandito'y kusina, Marta. Kaya't naka di asawain. Ano saan kami agimatang ken ni Viola iti abastaom? Saan kan amangan? Mga anak ka! Apay kit dinasaan! Anya amangan ka? Awan to pa yan bagas mau. Awan amin nandito'y kusina. Agraman asin kan mantika. Amin kat awan. Inak to gumatang Ayan ti igatang mau. Adda nga rod kwartam. Ada! No adda. Di gimatang ka kuman iti abastaom. Ay, day tanto kat nga main. Tanag nga to ti pride mau abakait. Anya pride? Ik-ikan na ka ni Viola iti kwarta. Hangam, di mo kano kaya ata. Kat pinagsasawampay kit day. Ha? Ganabon na. Sukir mo't ita. Ay na, Marta. Agbalbaliw kan. Ingka makimisa. Tapno malawlawagaan. Day tanagalaas a panunot mau. Good morning, Marta. Aday bagakan ka, Naimbag ta nakita ka dito'y parangan niya. Pumanaw kan dito'y paraangan may. Nusutilon nakmanan. Saan ka kasapulan? Madadaon laang tagsapak no si kati makitkita. Adda nga rod ibagak. Anya day ta? Agkasapulan dagiti amok iti aglaba. Ingkaglaba. Tapno adda kwarta mapagpaparlor mo. Ha? Tanwad danton swildom. Ingkagpaparlor. Tapno pumintas ka, Marta. Tanay, kurit-ritin tarupam. Mangrugi ka manan lakay salday. Di mo ulit-ulitin day ta. Taamangan no anya ti maaramid ko kan ka. Alakit din. Ingkanto ni di balay dagiti amok. Damam Feli kan Sir Jerry. Manaw ti sweldo ijay. Saan da na imot? Isuama pan kaitan, tayong kaaglaba. Binilinak ni Ma'am Feling agsapulak iti aglaba. Ngamin, agsaksak iti tagalabada. Sigay, kayat ko launay. Mala, inta nga ruda, inta na. Inak matagdalos iti hardinda. Unan niya, si kati hardinero da. Katuan. Intaan, Marta. Tapno ito nagswildo ka, ingkagpaparlaur, Anya, Win, agpapintas ka. Tapasig ako ret-ret tarupam. Kasta na kaya tiyo ti aglaba? sir, tapno adda kwartak apagpaparlor ko. Tagkurkuret-ret kanon ti rupak ko na nila kay salday. Ha?
Kaslapon no dagiti imbaga na, sir. Iso apang nga asim taawaten na kuma. Kasday na talaga ni Tata Saldi. Nasutil. Huwag nga rod, sir. Ang masakabay na, urayin nyo tinsagana ni Feli a merinda. Ag merinda kayo pa, tapno di kay mabisinan ngaglaba. Uwan, sir, kat agyaman na. Nagsayatan? Nagimas to Diyos. Salday, nabayag kan samot dito'y ngagpapaay. Wait. Amom ka day. Ajak pulos nang ngag anagapadag iti amaw. Aya, Kanayon da naragsak. Ket di na magkuno apay. anya kano tirason akanayon da naragsa. Adda kano talinaay iti puso da. Anya? Talinaay? Wen. Adda kano ngamin ayat iti puso da. Isu natalinaay ti panaglangin da nga agasawa. Ha? Awan ti gura iti kaungganda. Isu kanayon da nakaisam. Saan da akasken ka? Kanayon ka nakamirugrog. Sakit na kunspay tarupam. Anya? Isu atuladam ida Marta. Iti kasta, mapunas ti kuretret di tarupam. Kitain nako. Nakaragragsaka. Awang kapapa. Naglaing kanto pa'y amang sutel. Ang mamum ka day, Marta. Amin nga imbagakin kakat pudno. Sa nagaputa sutilak, ngam pudno amin nga imbagak. Akastay, kuretret tarupam. Pudno launay. Anya? Amum ka dino apay. Ngamen, kanayon ka nga agung-unget. Kanayon ka nakamisuot. Di mo amo ti umisem, di mo amo ti agkatawa. Ngamen, gura ti adda di takaunggam. Nalpasan ti panaglabak, Ma'am Filay. Na maganda pa yan, Nakupin ko pa yan. Agyaman nana, no kayat mo, inaldaw kayo nga umay dito'y balay. Tada kayo laangan ti tagaluto. Ngamin, nagadutar aramidak. Ay uwan ma'am. Ay na, agyaman ak unay no kasta. Sige, Nana Marta. Agyaman ak mga tayo manugot kayo. Ikan kayo laangan iti binulan asweldo yo. Tada kayon ti tagalaba, kan tagaluto. No kasta. Ay katagyaman ak unay, Ma'am Fele. Saan kayo pa'y ngarod ang pumanaw, Nana? Tada kayo ti agluto para iti pangaldaw. Ay uwan, Ma'am. Sa dino tinagapwa, Marta. Di ka nasangpatan dito'y balay. Napanak naglaba ijay balay da, Ma'am Fele. Kat inikanak iti tangdan ka. Imbag man, tada nagtalagkan ka. E dinto tasaan mo't mapagpiaran tarupam. Oho, agpada kayo lakin nila kay saldi iti bagbaga. Ay, ne. Hanya ngay day tay gamaw. Kasla na Diyosan mo't abas-basaan. Wan, intad ni Sir Jeray. Kuna naasakbay ang maturugak, basa ka naw. Sa nabalay, tasaan mat nga English, ta iloko may. Nasayaat Ala, basaem nga raw. Kalpasad na, ibinglay munto kanyak, noan niya tinaawatam iti binasam. Anya? Ala, agsubli akon ijay kalapaw. Imayak lang ang ala iti kamisitak. Sige, inakaon, Marta. Anya ka diti maipay ko kada kayo, Nana Sofing. Damag ko nga agkasapulan kayo iti para laba, Barok. Mabalin ka diti agaplay. Ha? Agaplay kayo para laba? Kumaa no awatan dak, Barok. Sige, Anana. Ado ti mabalin yung aramidan dito'y balay. Mabalin nyo ti agdalos, kenda dumapay. Agyamanak nga rod no kasta, Barok. Kaano akadi amang rugay? Mabalin yung ti mangrugi inton bigat, Nana. Ay agyaman ako, Nay Barok. Kayat ko ti maaddaan iti kabukbukodak a kwarta. Tapno sa anak akanayon amang namnama iti anak ko. Sige, Nana. Awan parikot. Mangrugi kayo inton bigat.
Sigurado ka kadila kay? Inawat mo ni Nana Sufing? Wen bakit? Kaasimet. Kaya't nakanutimadan iti kabukbukodan na akwarta. Damag ko nga agin-ginura dakin ni Nana Marta. Kasano daytan? Wen kano nga rod, nasaw day ta kanyak ni Tata Saldi. Ang aman niya tiyan mom, nga amangan no data ti makapagkapya kadakwada. Kasano? Anya ti serbi ti kanayon tayo apan nakimisa sa nga pamilya ngay, no saan ta nga ibinglay kadakwada dagiti nadadal tayo. Sa bagay lakay. Ala, si kangarod ti makaam mo. Am kaklaang nga agapa da dito'y banay. Takanayon da kanong amin nga agapa. Mabali na may sa daytoy awagas, tapnog kapyadan. Sige lakay. Nasaya at ngarod no kasta. Barang iti kaadada dito'y balay, kat ininot ti panagkapyada. Sakbay amaturo ka. Pasaak man daytoy iluko amagasin nga inted da Mamfele kan Sir Jerry. Ulitak man abasaan daytoy nakasurat. Takas ladyak na awatan itay. Tigura kat mangipaay itiriribo iti panunot kan kaungkan. Ti ayat kat mangipaay iti talinaay iti biyag. Ha? Na, kasla paspasagitan nakday to'y amagasin. Kasla siyak tidakdakamatan na. Naa, anya ti kukuam dito'y balay da Sir Jerry kan Mamfelay, bakit suping alastog? Apeng adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak lastog abakal. Ay awan bibiyang mo no addaak ditoy. Sika, anya ti kukuam ditoy. Mala, agawid kan. Awan karbagam nga umadak ditoy. Ad-adda nga awan karbengam nga umadak ditoy. Dito. Iso anasay-saya at Oh! magawid kan. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti inkay Panang Tarabay.